Dice yn clirio. Yn canfod Zell Ismail, efo di gonad o le. Ar yr asgell dde yma, Ismail. Y bas yn canfod Oswell, Oswell yn erbyn y golwr. Ac Oswell i'r llawr. A mae yn Gicors Motyn. A mae'n ymddangos na dim ond Gicors Motyn fydd hi. Fi na ddim bath cynnar I Harry Thomas. Zell Ismail yn erbyn Harry Thomas. A Harry Thomas yn gwneud yr arbediad. Gwych gan y golwr ifanc. Bydd y falodd o'n gywir ac yn cael llaw gri at gic Zell Ismail. Price yn clirio. Bel yn disgyn. Wrth droed Callum Roberts. Roberts dros yr amddiffyn. A Harry Thomas allan yn sydyn. Ond I gliriad o yn mynd yn syth at Josh Locke. Ac ar ôl gwneud mor dda, funud neu ddau nôl, camgymeriad gan Harry Thomas yn arwain at gol i'r ymwelwyr. Phil Mooney. Cabin mewn i'r cilch canol. Pas lac gan dyfos ar chynnu. Yn ildio'r meddiant. Yn cyflwyno cyfla i'r Drenewydd wrth ymosod. Josh Locke yn torri tu mewn. Yn fenath Harry Thomas i'r arbediad edrych yn hawdd. Sears. Gan o Matty Hill. Sears yn waith eto. Yn curo I ddyn. Ei ergyd o. Cael ei chrymanu yn syth. I mewn I ddwylo Alex Wendell. Griff John. Camu mlaen yn ddofn I mewn I hanner yn ymwelwyr. Darren Thomas. Yn ffigio. Yn canfod Sa Clark. Clark yn tanio. Ond yn codi I ergyd dros y drawst. Clark yn ôl at Hill. Peniad. Amddiffynol Dominic Smith yn cael ei dal ar y gwynt. Thomas. Yn croesiad oedd I fod. Yn meddaliodd y gwynti a'r bel yn glanio ar do. Gol Alex Wendell. Tawdad hir I lawr yr allt. Ergi Griff John! Ac arbediad da gan Swindel. Fel anefygol bod y golwr wedi gweld honna tan yn hwyr. Ond Alex Swindel yn ymatab yn sydyn. Ac yn rhwystro Griff John a gan fod yr hwyd. Callum Roberts mewn I cwrt Cosby. Roberts. Efo'r croesiad, lle mae honna'n disgyn yn yr hwyd! A mae Harry Thomas, y golwr, yn mynnu bod Aaron Williams wedi cael cyffyrddiad ati efo'i fraich. Ac Aaron Williams sydd yn dathlu, ond oedd hi ddim yn drosedd. Yn ôl y dyfarnwr, y tîm cartra yn trio ffeindio ffordd yn ôl mewn i'r gêm, a ganddyn nhw gyd gornol fan hyn, tuag at y cwrt bach mae'n mynd. Ar ergyd gan Matty Hill dros y bar, ond mae'n Gicors Motyn llawio ar y llinell. Fe ddath na waedd glir gan y cefnogwyr tu ôl y gol. Louis Lloyd I gymryd y gic. Ac yn canfod cornel ucha'r rhwyd, pedwaredd gol Louis Lloyd mewn tair gêm. Mae'r tîm cartra yn ôl yn ddi. Matty Hill I mewn yn ddewr. Jones yn rhyddhau Darren Thomas. Thomas ar eithyr tuag at y cwrt Cosby. Hill I lawr troma. Ond plymio'n atho yn ôl y dyfarnwr. Dydy ddim yn Gicors Motyn yn hytrach. Cerdyn Melin yn cael ei ddangos I Matty Hill. George Hughes. Cymryd I amser dros y gic. Cyn I tharo'n hir tuag at gwrs Cosby Caernarfon. Peniad ymlaen gan Smith. Oswell! Thomas yn arbed. Dim yn glir eto. A mi fydd hi'n gic gornel i'r Drenewydd. Y bel yn disgyn. A mae'n debyg y dylia fo fod wedi gwneud yn well. Da ni mewn i'r 20 munud ola. Caernarfon yn pwyso, yn chwilio am y gol union i'r sgôr Sa Clark. Oedd oedd o ddim yn cam sefyll. A mi frysiodd Alex Wendell allan. A gwneud un yn fawr
a gwneud yr arbediad. Sutton efo'r gic, teg at Oswell. Peniad Guest ymlaen, felly hefyd gan Williams. Ergyd Edwards. A'r bêl yn dod yn ôl at Aaron Williams a rywsit fe gadwodd Harry Thomas I allan. Da ni mewn i'r 5 munud sy'n ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Morgan Owen teg at y postyn Kevin! A fe hedfanodd Phil Mooney mewn. Ond I beniad o heibio'r postyn. Thomas. Ymlaen at Evans. Bel yn ôl at Thomas. Thomas mae'n i cwrt Gosby! Ac yn taro'r postyn! Sut arosodd hwnna allan? Reit ar y diwedd! Darren Thomas! Fodfeddi o achu pwynt i'r tîm cartra!